Jarane moj, sinoć sam popio malo i imam još, ostalo mi je malo više od pol flaše. Ali Jarane moj, ovo je Jarane moj iz Bosne, domaća. Gledaj kakav je, žuti se ko vosak. Jarane, ovo sam ja morao staviti u plastičnu flašu. Da mi se ne razbije putem. Ali sada, ja je šefik, sad kad popije ovo, Jaran ima da pjeva cijelu noć ima da pjeva Jaraniko moja. Gledaj, žuti se, gledaj ko vosak se žuti. Dobra rakija. Hajde ljudi živjeli, pa ako Bog da vidimo se sa svima vama. Živjeli. Sama prođer iz grla. Ne diraj to je moja mokraća. Šta je ovo? Kaka mokraća? Sutra idem doktoru. Ovo je tvoja. Pa ova i ova ista, kako si to? Ovo je mokraća moja za sutra. Ovo, mokraća, idi nosi, hrđa te pojela. Pa gdje si mi smiješala rakiju i mokraću zajedno? Pa vidim ja da ja nisam mogao toliko popiti, sino. Piše, hrđa te pojela. Mokraću mi dala pi. Hrđa te pojela. Ej ti. Ti si sam uzeo. Ja sam uzeo ti. Ovo je moja flaša što si stavila kod moje flaše. Mokraću svoj da nosiš doktoru. Hrđa te pojela. Pa vidim ja meni nešto. Siđe mi lako dole. Daj Bože ti sačuvaj. Daj Bože i ovo da je rakija. Da se i ovo nije punica popišala pa da nosiš i njezino doktoru. Nemoj mi ni to nositi. Vreme će tamo. Hrđa te